Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Urang ba snong jong ka maulai mauro oba Peter Lamari hagasngi balang ka arpo khandai trek ubanai jilleo arajar arpo ar ula penpau hakmat UMLA uba piti saukme badha Director of Health Services MI u Dr. Amanwar baladan kamban kinteo kerdan ka Primary Health Center Shaka Community Health Center habaya tho ye ki daw halor ka jingdan kam kerke ban kenteo kerdan sha ka CHC uba lamari ula ong ba kani ka CHC kala shakri shakum ba sau pho hajar san spa ngot ki pajba ki ba kinthop nado ki ba shong ba sa ha ki thain langkerding hashiam ha ka snong penthor khra ban na lor ki snong ki badan ha ka jilli jong ka snong maulai shusuli ya thoru ba ka dorbar snong kala da ban pha da ka jingtho ha ka ba ya dai bat ka jing terwa sha ka office jong Director of Health Services ban penurlong no kham kloi yakani ka jingang do jong ki paj ba nakaliang jong ba piti sau kami ula penpau bakam de sho ka ba e ban kenteu kerdan yakani ka jaka ajing sumar bada ka jo ka por ula ong ba ula yai bodin yakani ka jingang do jong ki paj ba ka bala poi ha kami jong ka sarkar jilla Hagani ka sngila sakilang da ka District Medical and Health Officer jong ka East Khasi Hills District ka Dr. Adrina Lingdo Secretary snong uba ti hanyota bat kiwei Hadin kani uba piti sau kami baru Executive Engineer katanat PHE harengkat ka jingsen ran lang jong kinong tray ka PHE bat ki bor sensar snong kilalit ban jurip saya ka jaka pom ka balas sneo kabadan hapo ka snong mauro na ka benta ban maramat penbha bat kumjo ya ka jaka pom kabadan hajan ka skol snong ai ka jingero PC ka jing shakri ka baka ai ya ka snong ka thau mauro jingi Umde tangi snong jungi, tungkini marjan snong langkerding siap, langkerding mingi, modal beki, kebutuhan masar, umsing Jepung, mau kendra umsing, mau tawar, lain lom, syadum sama ujendrom, katanya tiga bajrong juga di PC mau roh, kalau ke population juga kalau poi ke sapau hajar sang sepatam ki ke population, bat ke basusi kalau empat bangi syam nama nak senang man kapor ngi juan ban pek ban jengo ban ai museum ye ke jing trestom juga di PC ringi syam pat bagan ka komlong juga PC na se ka PHC strength mo ong khtin nang wei kam syam la don setia tika laban kia hadu tai ki staff ki don ki trai ga di por don ha ga ni PC jungi re wala kata nga age jero ki staff juga PC mo ro jungi ki bala trestom kam tam ho covid ka bangi lai kundu bon ki kami tungku man ka singi ki kam ba PC moro na ka benta ban ai jinga ban ai ki chiko chikia ya ki pajba jong ka moro PC hi moro goi tingi isisha kumakalong hadu bentaru na si wat hagi pus ki ba feru ni shamba should deploy na goi ka chaka sa goi pa ka chaka ki ba bon buat ni should deploy ringin impat yo ya ki staff ki ba dai hap ni permanent sanction post ki ba dai hang ni po PC moro tingi wan hang ni roban pensengau kum besnong makha ek city JMLA tang da hagini khindat singi rai da jingkloi jungi lala ban lumingi kum bagalong ni benta jinglong dan lang idemen show bagi kemen scam roba di Dr. Amanwar DHS poi desi sa nomor seiru ngila ai ka kopi ka bede ba kini jingpua jingpan jungi kum besnong nomor ngila I don't come sisha population ka bahe ngila I don't come ngimkwa ba kajing syakri di banyo ako ha lagi beri kinong try ba kiduna lingi kwa ba PC jungi mata ka igi kwa jungi kolong ban kentiu kurdan no eka na ka PC sya ka CIC namar kala don kam si sya ha kajing pay babi jungi kum gasnong ban ka population ba ka kobar kum ka PC ngi snol don kam ban kentiu no eka na ka PC sa ka CIC hakini gi banai ni gisna ini por ki bala debru to publish mo ni anak dia jong do bas nang jong mulai moro kaban nak dia juki la simkhia ban patip sanga ha ka bede pat ka dekan ko ka PLC tengah song tak kan ga wei ga do bas nang jong moro tiga kalong ka bae ban yo ka PLC ande ka basuk ban yo CLC di ban yo CLC kam de ka bae ka de ka basuk ban yo ka bae ka de ban yo sanction ni PLC di kan ni le ba kyo sung ko mata ka le ka overread
upgradation kan munot bi kam nom ne do kan no ba e na cho fi habadi begani ga moro PHC ban upgrade sa CHC dan nakalian jonga hi taduk macam senam kalau orang kan ya kan ke proposal habadi ban upgrade no mata ya ga moro PHC sa CHC nakalian personally hi la kendo ban dai bana ba hek idang ne umu health minister skam nakalian ga moro kan yo katta ga yo la jongka la jong CHC mabadi ga lai kendo habadi nang tu ngasut hu kolong ba ibadon ke jinge ngalekan ru menang lejong opsi minister kedu opsi minister habde mengani kebenta umne dang kata nang lejong agala ya kan ke kam habde ben upgrade imta ya kan ya kan CNC ya kan PCC la kedu apo assembly aga proseding jo assembly la dan batang lejong umle jo mulai kerpa di sarkar upgrade no ka muro PCC sa CNC kata no proseding dihapus ketiak tu kata lupa ke proposal kebanyakan yang jual ai benar kam upgrade no menta ya kan moro PHC sa CHC di nak yang jual kalau bedong han pol menta shwa ban kali resno kan ba kini perkat don kam kan tai mereka kalau advance bala senam tam menta kini ajing wara juga kan proposal ke kabusan hamtam hal por jo covid au por jo covid bila iya kajing don kam ke bol infrastructure di bagian infrastruktur kamu building dan kam, di doktor dan kam, di staff dan kam, orang sedang. Tinggi itu kepor, mana kalian juga murah PHC kalau orang busy bahagia dengan, ada murah PHC. Tinggal iya bagian dan kam hilang dengan upgrade. Di marmar hingga keren, kalian dengan juga. Kalau upgrade no benda yang ini bersyakat CHC. Di kajian kemaga murah PHC kalau lupa kajian kemaga murah CHC. Maka benda besar kalau nganitang kalau tang kepor film only matter of time. Benda kali juga PHC kan yo sa CNC. Nambar ka pihak suatu ang ni kani kalau kani policy matter. Abang policy matter kampusan nasyong benda kada mikmat benda kali ang sarkar. Kanang budin benda ya kani PHC ban upgrade sa CNC. Dengan jingkar part juga ai paiba jo mulai. Makanya itu pa proposal. Kani di proposal juga peti sa ko be. Dia bang proposal juga dengan di mangah hiban pendek penyo ikan ni. Jika benda besar begini mulai habis tam dengan job yang mangah kalau dia biang tak boleh menyo mentah upgrade. Ya kan dia mentah ke bawah PHC sa CNC. Dia kipai macam mulai habis tu bah. Kamu mana yang nak kalian buat pita. Nama kindong sim dawai hak ni kerja kam dia mentah tang ni moro. Kani mentah ke gatar mentah kini langkerding. Berapa? Mentah langkerding siap sini mentah kini mentah baru kini langkerding siap mentah berhor giwan sini kini cakap. Plus nanti kita tahu mulai sini seperti kita orang mulai tem gini mau kuro omsing bertua gitu baru sisi juan. Yesus nasi buat kita bentar baru hang ni kita berapa jaga. Maka di kalau sentam maka pavement si jongkar ko biang pavement se baru hiji ko ni lemba nang ni badon sundua ni. Maka berde ke bentar juga ben hable stom. Dia kata di bentar juga ben stom hak berde berkan ke bentar maka syok berde hak pai ba jeng mulai. Bah pai ba jeng mulai berde dari benang waktu pisau kami kani ke sobe kani kalau silong ke smooth sail kau kalau siap baik. Oh sini MLA kai kopi ni batung longsor kani layak cakmat ni nak control kepada saya lapordin ila thought ke sarkar ila kran ke assembly benda kalian joni pakung ke department ngiyang hang ni ban ai kata ke assurance na kata kajang hakikat kan ong bangiru ke kamarang bajoni ke dijengkit ke joni bangiru ngan pembet iba kuat kesna bat unjuk ru ya ki kita kriteria kita mengidongkan ada di kiri ke PHC ke CHC. Jika mengikut mereka semua nilai iru tentang COVID ni, dan kita PHC sisa kalau kita ya utau pada belah tam 10,000 tam, bat kita jaga kisnong rut belah jengai kendiat mengiru ni kena COVID kistar namni khabek sadus ko musengkan dia sadus ko norin ko chatai banit pet itu diba yo eging tong jing shitong ting yo isi sar bo ndai tang kata bagi tre por COVID ndai ko jing tre ko jong ki ko man la kasi kila ai si sai ko jing sa kri pat ba na chong snong jong ni kathan bagi la yo iru bang la yo smo min ha kani ada so comment na yo doktor moro de class dang sa pin kham ko hindi ni tip at nang dang kita constraints na kaliang jong department bangin la ban ai kati
Human Resources ni dang duna bahagi nong trei ni staff nurse kang arngot ke semua begini ke jengkil ke si ke rap sisa akaba an penhia ek infrastructure an penyo ero kita gi nong trei ki babiang batinyo ban ai ke jeng sakri babiang kalau sisa basotunan mangiyo I haganes das ru sisa wala data jangi haganes das ni data jan makna kamantoy nama sosun ek pat ba nama bala ya wan lang dito naga district ni kiwi district ki wan lang ko hospital ta jing khamnya ka belong isen e sisa ki nong khapon berhap ti amadan lagi la sisa an penbiang ini ke PC tangi ki nong khakon ro kala rap sibol kini was ngom dito nong khakon ba emergency ki bawan ki ba mong ki ba mo besitam ki wan men yong ru kiyo ke jing sakri hakali PC tadi ke jing ang not wan kentiu ya kani ka THC sakasi THC kana long ka mat ka bahwan do bai surgery ka kisap me ila pen pau pen snow but ila ong haki jingelang affair haki forum affair ba na idam kap bat ketiu ya kenika PhD te koi ke PhD ke Pandawan kene hang dia po mau tawar te kala long ka babit po biang ba ladangi ketiu ya kene se kasi kala adang sekoi ke PhD ke long apo jangan ke PhD bat koi dan di health institution di mana ngabo ketika si tabang apit tak kawai kalau katakan nama tak si te kani ke mot kinda layo ya ketika tingkok coba biang napo snow coba you recommend di local level nakal yang department rungin simkiai kani but in pau sa government ba kani kajing proposal ng buwan na kasno kalong justified wag nila ikat bala wan penbiang kat kum kajing .com jong kathan bat ai kajing sakri ka ba bahaya ka baka bat kapakam long janai tingin scam pada kating tristom jaga snong aku kaya jingalam jang ina ba snong bat kinang sang snong kani kan urnong lu na kanya jok sa snong mamala ka por ka long ba kani ka pom sniu ka kam standby standby pom do kam tu to ka we to dinang ta bade ka jing kerpan jong lan dengan jong ka long ya anjina ma je laman pek bah kalau nak bentak haus kan dia kini hang ni on publik dah dia publik dia publik sampai to kani bentak kalau publik dah dia kini publik dah mi ba benale ni pek bah publik dah bade apa jong ka dengan muru ahi bro publik to ka bentak baar ngin scam galong ba dan engineer ban yang studio baru to scam di betmai dengan dokumen bentak len ki gidegi apa mungkin engineer kita tristem community ba kajinge jong ni kita mulai por jong engineer betmai studio betmai la ban engineer ma kita nak kalian sedang itu rekat nak kalian jong rekat mas pe untuk kalian belum tak kalian engineer kalau we kalau ma kemudian nak kalian jong engineer hakabadi bagian ka ada Jal Jeevan Mission ketika Jal Jeevan Mission kembali matahi ke ba abang kan sikit di belong tangan lapang mata tangini dia kini di snong di beri apa kah kita apa kau jom kena apa yes tak berulang agak mau Jal Jeevan Mission ke hap tang itu skim tang itu di Jakarta di bayo mata bayo ina ada skim di job ka di kumut mata nak sispa person nang ni mata di Jal Jeevan Mission belong kami kan immediately so very soon mata nak kalian berarti bukan nak kalian juga engineer maka jing siya kan menin gas ni lating ladi benbu monongrim nam tak motor water scheme apa sulong baka kalau kaji mentoy mata khamtam ni ka mulai baka we kebiang mulai ke di hang ni meneh kemudian meneh ke PhD
di paiba di mo mulai habis tu bah mata nak dengan juni ke kalau bagi sorkar mereka kalau sanction ka yang yang hayu sebiyum tu mulai belum ngom ke bedak besar kalau maka kata bedak itu ke dilie lagi dah bom lakar kalau belum kajing bom sukhian lagi yang engineer kapan ke dia kata dia lo beli shot untuk sukhian tu tahu dilie pang ini ke kam him bedak maka bedak besar hi ke silong ba ngaong ba terbak anda kada jong paiba jong mulai kita sedia mereka kita jit mereka orang beli mereka dengan budin mentari ini ahli projek dengan akan PPC apa bisi akan menang dengan keren atau stay blade job yang tak mengenai upgrade PPC kan ini mentah kan ini hang ni mentah hamula jengi kan ini hamula dia bandingkan jal mission kam terekam dia mentah kalau terus mentah teristem bagi siok ini jal mission baru mulai ngasih terekam dengan jal mission itu kaban habadi baka history ni muka bandu history ki ka bangang lingok kolong ba ki ka phat la lingok sarkar mata kala enhance mata yak ni ka yak ni estimate jadi benda mesyuar ko silap mata kala istiqla ada man ribai sedu hak si ko kasan lak yo arho lak kali ngok kontraktor ada kan ayo mata ka dor ka lingok hati mata pas sedang rekam itu habadi baka ngalakan menang dapat ngia menang pai kam ta magida silong Bupai kemudian dibeli na papadeng stop ngil iPod aki pada arnatam begini dak beli dekat Syong Haki dan komande na bangi pada kata surok ni habis sedang do hadir pada September first week sedang do dak boleh beli habis ini kata long beri progress tak pada kadang beli habis dia tak pada hak pada begini kan kepada jom ulang itu itu yang iwan pada habis moyong pada sebelah skim kan moyong pada sebelah skim kita mata skim ke bangla yo sanction dan sokat aruf sau crore Madam Sidong ada mesti berbala Madam Sidong. Ya kan ni ke saya kan dia kembang itu arna trik ni sebut monong rem. Kat juga minister. Arna trik menta jong ni benai Julai ni sebut monong rem nak menta moyong water supply scheme. Arpo sau kuror. To kan ni scam nak kali lakum next week. Kata semain yo nak kali juga yo minister. Kalau ada instruction kalau yo engineer kan engineer last time engineer wan hang ni. Korban mari dunia alam mari sini nama tak jongi kalau bade moyong to kalau biang sedang infat bentar matang moyong ingin memperterekam dia kan ni kata kau bagi skim tak ada kadang projek ke bahaya jo bahaya kamu senang wan kata betul betul ikut bagi beri ni kawan nang nunduk kamu mata ke pisang atau waktu afsal purun dia bersama ini pisau afsal purun ni sini kan ni di mana wan tak bisa ke bala orang kita kam si spakrur Minister dosi wala dan jo pukul no kata kaman wan ngisuh kidan kam sini begini nak kena juga kam sini afsal purun dikata nyopo pukul ke mana wan this one first ya review ya kata kami this one first bang nol engineer ngas petri kami kata dengan kuat nak yang engineer kembali ngas kami siok kalau siok CE dan page betul aku Patrick kemudian Julai kan yang bed kan yang kamu beli foundation stone nak dengan moyong buat scheme to kiwe ke bagi dia part dengan engineer ini di pondok juga tentang scam kalau nak ini siapa atau beri bekerja bayi nak kepada ke bahawa jemulahi berahoi kebun ke engineer berahoi ke teristem yang filti kalau nak engineer untuk teristem arsya mereka bersih orang ke teristem episode tu kalau episode tu kan mulai jumi kalau akhir bah mulai kacau pai ke jingdon kam sudah tinggi kalau engineer dan lupa juga solution. Kalau pakai solution kemudian masalah ini problem, lebih problem, itu dia besar.